Nearly 100 Japanese people rallied on Tuesday outside the Fukushima Prefecture government office to voice their strong opposition to the latter's stance on discharging radioactive wastewater from the crippled Fukushima Daiichi nuclear power plant into the Pacific Ocean. 山も川ももう元には戻らない。放射能は簡単に消えない。命よりも愛よりも金儲けを優先させたこの国は Tokyo Electric Power Company, the plant's operator, began trialing the equipment for discharging the nuclear-contaminated water into the Pacific on June 12th. The test run of the discharge facility is expected to finish on June 26th. The nuclear wastewater release led by the Japanese government seems to have entered the countdown. 一般の人がニュースでそれを知ることによって、もう海洋放出が決まったかのように、諦めの気持ちになってしまうっていうことが、で、基本的にこれは間違っていることなので、海洋放出そのものがやめてほしいって、まだタンクを作る場所もあるし、流さなくてはいけない段階にまだなっていないんですけれど、40倍の水かけて、絶対量は同じです。これは小学生でも分かることです。セシウムやストロンチウムなど、アルプスで処理できない放射性物質が57種類もあるそうです。今度は海に流してはいけないものを流そうとしている。これは罪です。この先のこの星の生き物すべてに対する罪です。そんなことしちゃいけないんです。